Babaen iti awis ti amati ili akabugaw, Mayor Eddie Boy Cobangbang, Vice Mayor Danny Gasmen, ken dagiti amin nga opisyales iti nasao nga ili, indaolwan iti lungsod ng Kabataan Nurses Association, Provincial Government ti Ilocosur, ken JCS Foundation iti pannakaiwaras dagiti agas, ken maysa nga medical mission. Adu nga do doktor iti voluntaryo nga timolong kadaytoy nga medical mission ano sa dino ket nagapupay kadagiti sa bali nga lugar. Segun ken ni board member Jerry Singson, dakkel abanag daytoy agsipud ta adda dagiti nakita da nagkasapulan iti tulong nang ro na kadagiti awanan kaya pakaseknan metlang iti kastoy a programa. Ket dagitoy tatari ang kikibin nga imbay dito ili nga kabugaw ket adda maramid nga medical, dental, minor surgical, distribution ti reading glasses, panagkita pa iti kwa, sugar, di kita diabetic. Kaya adapay kanayon ng feeding, kadig iti bubing. Kabayatan na nakunapay tinadakamat nga opisyal nga ado dagiti manamnama nga mabenepisyaran kadaytoy nga programa agsipud ta saan laeng nga dagiti agindeg ti ili akabugaw ngem di patipayen kadagiti kabangibang nga ili. Kalaksidan kadaytoy inpanamnama met ni board member Jerry Singson ngagtultuloy latta daytoy nga maipaay kadagiti kasapulan iti tulong. No siya sino nga munisipyo iti ag-request ti medical mission iso ti intayo kitain niya ngem ti naka-line up naka-line up tataki dito yung Magsingal, Cervantes, Bigan. Naka-line up. Dito yung Darakyel dito eh. Para ti Press Corps, Michael Layante.